Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar bái, bála asó né? Te aijja añára kissú topic or mazé báfa sinta goijjum. Foila cúrur mazé diyar mazé ziín main bom lagaiye Mog bagiye, ín Bangladecor sorkare tuli félaiye. Héndilla pablike zaiyóre tuille de, héndilla video viral óiye, pablik maincé zaiyóre, ar sorkare tuille, pablike 800 1000 anik tuille, baade sorkare zaiyóre main bom cek gore, main bom cek gore de hín loi, cek goróni loi zaiyóre, yar baade ar hodún tuille. Te ehón er diyar mazé, ze zagar mazé main bom lagail, zaga ín óilde Bangladecor ekkuwari, Bilacor diyar mazé. Te ela hín ziín bom lagaiye, bom enin gura gura, ín hono etto dhoóñr no, cúñço cúñço eriya. Tar hodún ín mazé dhoóñr hodún ziín asé, ín beci óile beci power, ekkore manúic mori zagói. Te ela, eri ziín main bom lagaiye, eri gura gura ziín lagaiye, C2 an hoó de eriya, main bom ín ore. Mani land mine eriya, land mine an hoile rasta mazé laga de bom. Yar baade ar hodún ín mazé dhoóñr hodún ziín asé, size ekkena guri dhoóñr mikká, hín M2 an hoó de eriya, M2. Bormar sorkaror, sorkari mani mal eriya. Te ín itara Mog bagiye ín far gore, engori. Itara zeéñtte gáñthi ókkol mari mari ore kobza goijje. Thaim ibár mazé itara beci sis ókkol faiye. Sóru samana faiye. Sóru samana ín ore use gore de, estemal gore de. Te ehón aiyí añára arekkán topic or mazé. Añárar Arkanor zobinor mazé ziín báiyain ókkol hátiyar dóriyóre asé, mujahid ókkol, ín loiyóre añí bout báiyain loi hotá hoiyí, ere bútore kessú jankari faiyí, onorare hoóir. Ehón ítara zetún mazé sóru samana tarattún lage, ín hoçé fo. Engori hoóde añára sóru samana mani kinaiyó no fai, añárar hono mikkáttú modot no gore. Yar baade añára héndilla zodi hono zagar mazé Mog bagi asé, engori yíanore añára target gorí. Sóru samana héntu añára faile, ínore gonimot hísabe loi, loiyóre abbar estemal gorí, arekkán gáñthi maribólla, arekkán kemp maribólla. En hoiyóre arekkán mani cóñço mikká ekkán jankari di. Yar baade ítarattú háiddo maiddo lager engori doriya hañsat za fore. Border or gujjar mazé za fore. Engori héçe ítarar loiyóre maramari ó. Mog bagi ó zaga bozaga endilla position loiyóre endilla hámla goríbolla toiyari loiyóre ítara standby táke. Te yíanor mazé ítarare bout báiyain héndilla mamala andar gora ittar mamala mazé héndilla hátiyar loiyóre cíkar ói zagói de asé, Mog bagi cíkar ói zagói de asé. Te ela yían añí ítarattú fusár goijjílar, bái goi añáre hoódde, hoóde héndilla añára ek zagattú zair, zaidde hére Mog bagiye sórar hañsa loiyóre ek zagar mazé, mani position loi asé. Te yíanor mazé añárare target goijjé, eilla dhákettú dháke. To añára hoóde basi zai, hoijjé Allah añárare basai, añárar sáñt asé. Yar baade añára hoóde ítarare bála gorí ore hoóde andar goraitté hoóde zengila gorí, farengila gorí maijjí. Yar baade hítarattú yó moijjé né no more yían añára hoi no fari, añárattú no, alhamdulillah, manúic gáyel no óiye, mani uggwá bái gáyel óiye, yar baade moijjé de héndilla hono sobut nai. En óiye. Te ela hítara sóru samana loiyóre aiyé duwa, zade héndilla zagare Mog bagiye target gorer. Age Borma sorkar accíl de thaimor mazé, Borma sorkare zai zaiyóre héndilla zaga zaga boi no táitu, luki no táitu. Lukiyóre hámla goríbolla intezar gorí boi no táitu. Ehón ziín Mog bagi asé, íno bagi, ítara yó bagi. Tolla bagi loiyóre bagi loi larái gorer engori, beci tough mani larái, tough mani muckilator zindegi. Te héndilla uddá tákile báiyaindólla beci muckil. Añí zettóran buzi faijjí, ítarar hotá loiyóre. Te hámla goríbolla mani hítara yó lukiyóre boi táke, aiyé dói tákile mare. Ar añára yó héndilla mouka loiyóre saiyóre luki boi táki, zaga saiyóre Mog bagi añça goré de héndilla zaga loi. Te añára yó ítarare bála gorí mari, engori. Ar hítarattú sóru samana bec táke né hom táke? Engori hoóde añárattú zaá táke añárar team or mazé, dóro añára area ekkán or mazé team uggwá asé, duwá asé, tinnwá asé, ínottú zaá táke taá hátiyar. Gula zaá asé taá. Te ela hítara oinno mikkáttú gula kina no fare, engori beci bari muckil. Sinta gora foribó de hotá ítaralla. Te yíano añí báfi sinti saiyóre báfi de muckil ar tor zindegi. Kiyá goille sóru samana hín kinibólla oinno ekkán decóttu rasta no fare goille, oinno uggwá dece, oinno uggwá mila mani businessman ókkole modot no gorer goille, yíanor mazé muckil. Te ehón aiyí añára Rohingya koumor ziín manúic ókkol asé, endine onora beci bála gorí zano, añáttu aró añárar koumor leader ziín asé, añárar koumor hátiyar dóijje de báiyain ziín asé, leader ókkole añárar koumor hátiyar dóijje de báiyaindor nam zikir no lo. Ze hono zagar mazé, ze hono októr mazé. Añí en thaimot dóni endilla uggwá video dekkí de, añárar koumor hátiyar dóijje de báiyain ínore terrorist buli hoiyé. Ar terrorist or list ot félaibolla kucíc goijjé. Ziín Tonking asé, Nesoling asé, Rezauddin asé, Suemong asé, zeto dilla ehón mani game khelar, ítara ariya. Te hítara báiyain híndine, ehónor thaimor mazé ICJ court or mazé ze mamala gán óiye, mamala ennan loiyóre, ehón ítara bana hátiyar dóijje de báiyain ziín asé, ARSA hoiyóre, íbar zikir no goillé dani gora forer. Ítara zikir no gorér diri, tarár zubanor mazé zikir goitté mon no hoór diri. Yar baade Allah taalaye hítarare bolazuri hoóbar, bolazuri gorábar. Añí endilla uggwá hádis fúinni de, zeéñtte jomator lainor mazé zaitam, thaim ibár mazé, jomator októr mazé, jomatot giyé de thaimor mazé ire fúinni de, uggwá ducmon, ducmone tuáñre bilkúl fosón no gorér. Mogor tuñí Allaré dóri táikko. Allaré, Allar rastar mazé tuñí asó. Tuñí Allaré dóri táikko. Mogor Allaye tuáñre ducmon íbaye tuáñr nam zikir no lorér. Tuáñlla wokalot no gorér. Tuáñre modot no gorér honó ek zagattún. Faille tuáñre ducmoni goríbolla hañsa hañsa gúre. Héndilla ducmon íbaye Allaye híbar zubanor mazé ze honó forkaci, ze honó point loiyóre, ze honó rastattún híbare tuáñr nam dóre de héndilla gorí dibo. Mesal, ehónor thaimor mazé Allaye añárar koumor áñtiyar dóijje de báiyain héndinor nam, inor zikir, añárar koumor lidar, lidar zedún asé, beggúnottún dóra forer. Beggúnottún aiyóre hoó forer. Kiyólla bisarot de eçe hár ekkán thaimor mazé dahá zadde Borma sorkare ARSA r uore elzam lagar. Te yíanore elzam lagar de yíanore zodi ore añárar koumor lidar ókkole zodi zaiyóre zodi ói Borma sorkare hoó de noó, ítara terrorist group, en hoiyóre zodi hoó de tákile ICJ court or eçe insafor thaimor zagar mazé baade añárar koume insaf no faibo, bisar no faibo. Ze honó bisar faisala gorér de añárar koumor hélaf ói zaibo. Bormar sorkar ziti zaibo, Bormar military gom som miyong lai. Te ehón zettót mazé hín, zettót mazé media ókkole loi zai loi zai maik lagai diyér, thaim híbar mazé buzá zadde, itarattún hoó no foille dani sóiyi gán hoó forer. ARSA ye sóiyi mozin hámela goijjé, goijjé de sisi yíanore itarattún sóiyi gorí hoó forer. Ziyán sóiyi yían hoó forer. Sóiyi honnán? Hín hoilé ARSA ye hámela goijjé, osubida nai. Mogor nizor hókolla, nizor right olla, nizor nationality ziyán asé, nizor decitta ziyán boni fare, yíanolla goijjé de. Sóiyi mozin eri. Te ela itarattún ín hoó forer. Honta háttu háttu, Shuwe Mongottu hoó forer, Nesol Lingottú hoó forer, Tonkin Kuttattu hoó forer, Rezauddin Kutta de, hé, dahá dahá donaya. Te ín beggúnottú hoó forer. Te hoó forer de, engilo uddoi tákile Allaye hítarare bola zuri hoó bad de. Bola zuri gorá bad de. Hondilla muckilator zindigi óibo tarattún ehón. Etodin bade kén añí ARSA r nam dóijji, ARSA r zikir loi en hoó. Dinor mazé 50 bar hítarattún zikir gorá forer. Tui ela báfi só. Allaye hoó de, tui no goríbi né, tor bola zuri gorá bad. En hoi bola zuri gorá bad. Te ín beci zobordos hotá yían. Te tolla acá gorí ítara yó buzí faribó, añárar koumor neta keta ín. Te Bangladecor sorkari uggwá mani Twitter page, ede dekilam de, Bormar Mog bagiye, terrorist Mog bagiye, goru loi zai loi zai Bangladecor maincóre beser. Rohingyar goru iriya, Rohingyar goru loi zai loi zai Bangladecor maincóre besa kina gorer. Héndilla goru, sur gorí fargarat de héndilla goru, sang uggwá, ítara foto mari tuliyóre, tara Twitter or mazé diye. Tela Rohingya koumor sompottire, zobin hári loiye, sompotti hári loiye, gór hári loiye, arekkán sis hári loiye. Loi baade ehón ítara besi besi ore hár. Ar motorcycle Mondur mazé házaror uore, lakor uore, 50,000or uore motorcycle no fane. Beggún Mog bagiye loi giyói, ekka ekka loi giyói. Busidongore gule loi giyói, Busidongottú loi ere oinno ekka loi giyói. Hodún gari, hodún motorcycle accíl añárar koumot. Beggún kobza, tarar kobzar mazé. Toi ela Rohingya koum báfi só. Hé, ARSA ye hána maigge buli hoiyóre tuáñra lagai do. Hé, bát maigge buli hoiyóre tuáñra dóra do. Ela tuáñrar gún Mog bagiye loi zargói de yíanor mazé tuáñra ki hoitó só? Báfi só na. Te tolla acá gorí onora buzí faribá. Ar añárar koumor áñte dóijje de báiyain de plan beci bodola foribó. Plan hoó de yían beci zoruri. Plan zodi nai hoilé tuáñra goródde ham yíanor mazé tuáñra kamiyab no óiba. Añára dekí de. Kiyá hoilé tuáñrare ziín sóru samana ostro tuáñrattú lage, sis ín or loge tuáñrattú team bana foribó. Team íba beci dorkar. Ar uggwá añí giyar mazé dekílam de, tarar page or mazé. Drone ore baniyóre, endilla gorí rosi loi baniyóre tuler de. Drone bani tuler de. Drone íba fúçaibolla. Ódde mani, Rohingyar fighter ókkol asé de endilla zagar mazé drone tuler de. Te yíano dekíyore beci afsus lage. Añárar koumor áñte dóijje de báiyain de komzuri dahá za. Kiyá hoilé, tarar komzuri ki? Tuñí hoiba de. Itarar komzuri ki hoilé, tara sóru samana, endilla drone kinibolla, átiyar kinibolla, ín Bangladecóttu automatic rasta ói zagói, Bangladecór zobinottu. Normal drone kinor hoilé tuáñre 50 drone anor, 100 drone anor hoilé tuáñre no dóribo. Háram no dóribo. Ani ere tuñí public or drone ín. Hín loi public or drone ín loi ere bom mare de. Ende civilian drone hoó de diba. Ín loi Mog bagiye átiyar fúçai de. Ela báfi só. Diyar mazé hámela goijjé de ín beggún ela civilian drone. Cáyed óito fare ín diyar mazé hámela goijjé de. Ínor video ekkán gorí tulle de. Afsus lage. Te añárar koumor áñte dóijje de báiyain endilla failure kiyólla, endilla komzur kiyólla, añí nizore nize báfi gorí no fari. Bangladecór mazé asé de manúic ín de hoto salak lage. Tuáñra ínor rasta neelai no faro né. Rasta neelai ore ín kini ore ani di no faro né tarare. Beci zoruri. Drone asé hoilé ze hono bom héçe baniyóre tuñí estemal gorí fariba. Automatic Mog bagir matárottu félai fariba. Kucíc goillé eriya. Kucíc no goillé hono no farer. Te tolla acá gorí eddur óile buzí fariba. Ar kessú hotá hoi onorare, yián tori buzí mazé ointin dóijje de ínor babute añí video banailam. Uggwá maincór dani thiañ héndilla diyé de nai. Tóba nizor Añárattún zeddúr giya asé, eddúr loiyóre, zettóra modot gorí fari, ettóra zaré modot gorá foré, taré goijjí. Te Allah beggúnore háir gorouk, añárar koumore zodi ore tiañ foicár hotá hoi añguli, ítar video edde no saiyum, héen hobo, ina feri. Beci afsus. Ere añí dekí de, ARSA lla tiañ tuli diya, ARSA lla tiañ tuli diya, báiyain diya. Ere zodi bout maincór hañsé zodi giyé añguli, háram. Wallah billah tillah gorí, te fura doni mani razi nai tiañ dibolla. Házar házar manúic, lak lak manúic ARSA re modot goríbolla razi nai, Rohingya. Mog bagi ítarattún hári hári sulai sulai loi félaiye de, híinor moron no uçé ítarattún. Ek tiañ modot gorá foribo de, híinor nam dóille mottor nam muk lal gorí fari. ARSA endilla, ARSA endilla. Accíl ek thaimot, añára yó hoi, no hoi de no. Ehón to abar sóiyi ói giyé. Nobi sonor thaimor mazé golot accíl. Ehón to sóiyi ódde dehá zar. Sóiyi gorédde dehá zar. Etolla afsus goró, tuáñra beggún báiyain de. Allah ye tuáñrare háir gorouk. Honodin tuñí kamiyab ói no faribá, zettunor mazé tuáñttu ekkán dec nái. Ze honó zagat zo. Luma háli luma tuñí kamiyabi rasta hódiyan no faiba. Zettún tuáñttu ekkán zobin nái. Tuñí kamiyab ói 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 sair fañs dinor loi yar bad tuáñre ar zone dram gorí mari félai dibo. Nise ai zaiba. Iín añára sóke dekí hotá, añárar zindigi mazé óiye de hotá. Tiañ lak lak tiañ añára goinní. Ehón añára lak lak tiañr hotá bad de, házar furaite edde muckil táke. Endilla zindigi ói giyé. Kiyá hoilé añárattú honó ekkán kessú nái dec iyanot. Iyanot ma añárar ekkán gorí golti fai, iyan hoilé mottor honó ekkán betal ói zaibo. Tolla nizor decot óito ká lak tiañ hamai, iyan hoilé lak tiañr malik táitam. Nizor dec hódiyan endilla. Tuñí lak tiañ hín loiyóre sompotti kini faitta, kessú gorí faitta, business gorí faitta. Ere tuñí kessú gorí no fariba bidecor mazé. Gom gom fuain. Ere iskulor mazé fonná foraiyé, eçé aiyóre luwar ham gorer. Eçé iskulor mazé fonná foraiyé, eçé aiyóre cemrar ham gorer. Ín tuáñrattún báfite hondilla lage, sí, sí. Etolla añárar koumor báiyain de honodin hono hotá inore no buzíbo. Ekkán mesal asé. Mesal asé bóle tuñí sóiyi real zindigir mazé, aiyóre tuáñr zindigir mazé matárottu soler bóle te tuñí buzí faribá, noóile hono buzí no faribá. Añí video hono bidecot asé de inolla banai de no. Goronor bútore asé, añí tiya dui zodi ítarar mati, ar refugee asé inolla video banai. Te sisínore tuáñra ettunor mazé buzí faribá, zettunor mazé tuáñr matár uore guzore, tuñí héttunor mazé hoi faribá de, noóile zindigir mazé tuñí hoi no faribá. Tolla afsus gorá za, hotá iyanore fúniyóre. Añí yó nizore nize báfi sai, hotá iín duniyar history mazé dekíle, duniyar YouTube channel mazé dekíle, maincé to de real life mazé endilla iín dekíle. Aijja doni añárar eçé asé de zagar mazé. Kunsai kunsai boro de gura gura fuain asé. Ere hono cánti nai, nizor decot. Ar uggwá bái ekkán ar ekkán din ekkán hotá hoibo. Óde ekkán jañs oin dóijje, piling piling or mazé oin dóijje. Ela piling or nan zoli zaibe de ítara e zane. Ze zentu hentu kirkiri báñgi, aina báñgi, doroza kúli, zam mari mari ore, zobinor uore zam mari diye asmanor uore. Piling anot oin dóijje, sóiyi mozin. Ói, piling ot oin dóijje de ói. To piling ot oin dóijje, ite zam mari diye. Zam mari diye ar ite lama táite táite itar añçi edde fótari giyé, ite báñgi sóri giyé, mori giyé ite. Ela piling or uore táikke de héndinore driver e ze hono forkaci solaiyóre loi zai. Hono ekkán illa safe zagar mazé loi zaiyóre land gorí diye, lamai diye. Lamai diyóre ela manúic beggún duñri duñri óre. Kessú manúic de zam mari diye. Ela ar kessú manúic duñri duñri óre laimma giyé oin dóijje, ela fire brigade ókkol zaiyóre, fire goré de, ítara zaiyóre baade oin nifai félaiye. Nifaiyóre ela manúic tuar. Tuar dehere folana hoçé, dosana hoçé, en hoiyóre no tuar ne. Óde asmanor uore zam mari diye. Ite mori giyé. Te yá yó same to same, añára Arkanor zobin hoó de nan, endilla ekkán piling or mesal. Manúic ókkol zam mari mari zikká faikká dárgoi, foñtot mori zargoi, rastat mori zargoi, gañthot mori zargoi. Ela zetará bordac gorí ar Arkanor zobinot asé, hítara basi, basi óre táibo, basi óre asé. Ar Arkanor zobinolla intezar gorí táikke de hodún báiyain, refugee mazé. Ítara basi táibo, ítara basi óre zindigi gorí faribó. Óite fare ek din piling ennan abar hong gorí óre furi giyé de, yíanore abar hong gorí, yíanore uraibo, yíanor mazé uri óre abar zai faribó. Nizor monzile moksod foijjonto zai faribó. Endilla asé real life or mazé. Te ela yíanore imagine gorí báfi só, beggúne dua goríba, ín hono gofor hotá no. Te añárar koume duanor cíçe boibe gom mare de hín no. Ín sóiyi ekkán history, sóiyi ekkán mani endilla kahawot, yían ekkán mesal, báfite só de tákile. Tolla Allah ye beggúnore háir gorouk, añárar zobin gánor mazé añára tái faribán. Añárar zobin gánor mazé añára cúndor gorí óre zindigi gorí faribán. Beggúne dua goríyum. Ar añárattú de eka bacótti ín nái, bodda bodda átiyar kini dibolla. Gura gura átiyar kini de, ín dana duna óile kinibolla kucíc goró, báiyain ókkol. Te tolla Allah ye beggúnore háir gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.